Кем чох, ну, пістің, я, пістің Хакасский институт ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызы Нина Семёновна Майнагашева полар. Изен ползын прай суғлығ, тағлығ чирліг чонға, пістің чоныбысха, я. Пӱӱн сыннаң даа уғаа чахсы кӱн. Хакас тілінің чылы, мин сағынчам, азылчатханда, мында кӧп нимес кізі чыылысханда, мин сағынчам, анзы уғаа танығлығ. Паза писательлернің, пістің кибелісчілернің сӧстерінең палғалыстыр хакас тілі чылын, хакас поэзиязының чылын, кӱнін таныхтап, я. Азарында пӱӱн, мин сағынчам, анзы уғаа чахсы. Моисей Романович Баиновтың тӧреен кӱнін хаҷанох сағыста піди алғым таныхтирға сағыс чӧрген. Аннаңар пу, сағынчам, пӱӱнгі кӱнде мындағ салтарлары килді, я. Хайди Ирина Викторовна теен, аны амда прай чааҷыны хоостыра прай идерге кирек. Че мин сағынчам, пу чонда чуртир, чааҷыннар даа тимде полбаза, чонда чуртаза, чааҷыннарны тимнирге ниик полар. Аннаңар андағ ла ползын, я, Геннадий Владимировичті идӧк алғыстирға сағынчам, мына кемдезі сых парғаны хоостыра, я. Прайзы сизінчебіс, я, піс писательлернің аразында, кибелісчілернің аразында тіпчебіс, тілні иң пӧзік синде пілгені, ол кибеліс пас пілгені, че піс хығырығҷылар чіли, паза ол кибелістерні оңнааны пілгені, морсынғаны, ол идӧк пӧзік син. Аннаңар піс хығырығҷыларның алдына чӧрчебіс, я. Аннаңар сыннаң даа танығлығ кӱн, паза чайаачылар туразын идӧк алғыстирға сағынчабыс, я. Мындағ хакас тілінең сыхчатхан, хакас сӧзі истілзін, паза мында кӧп кізі чыылыссын, хакас тілінең матлама чоохтассыннар, я. Анда морсыныстығ, я, пістің тілібіс чуртапчатхан, піс кӧзітчебіс, паза чииттерні кӧніктірчебіс анзына. Аннаңар ӱр хынмассым, я. Піс мында пӱӱн пістің наука исследовательский институтының тоғынҷылары, филологтар, я, тіл, литература, фольклор пӧлии килгеннер пу чайаачы тураларының тоғынҷыларының мындағ танығлығ кӱнін хада таныхтирға, я. Моисей Романович Баинов ам даа сыннаң даа ол пістің илбек чазыт. Пістің сӧзібісті, пістің культурабысты, аннаңар піске ам даа, піске, чиит тӧлге, аны ам даа азыры алныбыста турча, я. Аннаңар ӱр чоохтанмин, мин сағынчам, пістің килген чонның, пістің филологтарның адынаң, я, пістің ХакНИИЯЛИ-ның адынаң Геннадий Владимировичке, піс сағынчабыс, пістің Надежда Афанасьевна библиотекаға книга сыйлизар, я. Я, сыйлизар. ХакНИИЯЛИ-ның учёныйларға хайди кӧрбес, я. Кем паза пістің поэт, аннаңар пурун Геннадий Владимировичке мындағ книга сыйлап пирерге сағынчам. Ол піске хоос сӧзін сыйлапча, я, а піс филологтарның адынаң, ХакНИИЯЛИ-ның адынаң сірерге Казьминнің пу таллама тоғыстары. Мында хакасы, тува, князь Иванов и Лениннің тоғыстары. Улам ох мында ис халғабыс ол, я, тархын саринаң, мындағ кибеліс оңдайынаң темаларны хынча, я. Аннаңар, Геннадий Владимирович, ам даа сӧстерің матлама ползын, ӱттіг ползын, чонның чӱреен тибіретсін, холларың ам даа пик ползын, пероларың хаҷан даа хурубазын. Надежда Афанасьевна, піс кӧрчебіс, мында библиотека пар, я. Аннаңар писательлер килзе, хынғаннар, піди кӧргілепсе, арса пірезінің сағызында наа сюжеттер тӧрт пар турар, я. Аннаңар піс сағынчабыс, книгаларны піске алыстырарға кирек, я. Паза мында пістің литератураға чарыдылған чыынды сборник, 14 чылда сыххан. 14 чылда, я, прай пістің Хакасиядағы писательлернің, я, статьялар пар, я. Паза сірерге идӧк пу Казьминнің книгазын сыйлапчабыс, я. Писательлерге кӧзіт одырыңар, я, наа сюжеттер тӧрезін, наа синде, наа кинделер сыхсыннар, я. Пістің чонның сағызын кӧдірзіннер, кӧңнін кӧдірзіннер, я. Аннаңар тиктең тібемин, изен ползын чирліг, суғлығ, тағлығ чоным, я. Аннаңар піс прай пір тыннығ кізілер, я, пір тілнең алысчатхан, чоохтасчатхан, я. Аннаңар сірерге идӧк сый. Алғыс, алғыс. Паза поэзия кӱнін чарлаан ӱчӱн алғыс читірчебіс. Пір тыныстаң тыңнап, пір сағыс салыңзар, я, кибірге. Салтырлар андағ полар. Кибірге киріп аларбыстар. Че, алғыс ползын.